Ziko la Malawi ndi ziko loopa Mulungu, ndipo ukamamvesera mkatimo zimamveka kuti anthu ake ndi ansangala. Koma lero pa 24 May 2024 ndinafuna ine m'malo mwa anthu onse osauka, ine popeza ndine president wawo, ndipereke chenjezo ku usogoleri wa dziko lino ndi anthu ena andale ndi anthu enanso osusuka, kunena kuti izi tikupanga izi zomalola anthu amene ali materrorists, anthu amene ndi okupha, ndi masipaye, kuti azibwera m'Malawi muno ndikumachitiramo ma activities yawo. Siku lina muzanong'oneza bondo chifukwa muzaphetsa anthu osalakwa. Amalawi ngati kuli kumangidwa, ine ndimangidwenso, koma ndilankhule chilungamo chifukwa anthu ambiri simukuziwa zimene zikuchitika muno m'Malawi. Muno m'Malawi kuchokera lachiwiri, lachitatu, lachinayi ku Kamuzu International Airport komanso madera ena ngati kuzera ku Zambia kwakhala kukubwera alendo ochokera mayiko osiyanasiyana ngati ku America, ku Canada, ku Holland, Britain, Mozambique, Zambia, ku France. Tikunena pano ngakhale president wa ma refugees ochokera ku France wabwera. Anthu osewa ndi ochokera ku Rwanda ndi ku Burundi. Anthu amene wawa mitundu yawo titayifufuza pa airport tapeza kuti ambiriwa ndi Matutsi. Matutsi ndi aja anachokera ku Rwanda nthawi imeneyo kunachitika genocide ya 1994, ndipo akuti leroli akuzakumbukira 30 years yakuphedwa kwa anthu amenewa, kapena 30 years chichitikire ni genocide imene inachitika kumatchedwa ku Rwanda ya 1994. Ndiye funso ndikumafunsa kuti monga mmene zimachitikira kunoko timakumbukira pa 3rd March amalitiri ku Nkhata Bay, kodi ndizoona kunena kuti ziko la Malawi likalole anthu amene nkhondo yawo sinachitikire kuno ku Malawi, inachitikira ku Rwanda, ndiye mukalole anthu amene anaphana uko, amene akuyenera kuti akachite celebrate kapena commemorate kwawo ku Rwandako, akabwere kuno ndikumakazachita commemorate anthu amene anaphedwa pa genocide? Does it make sense? Kodi inu munayamba mwamvapo kunena kuti anthu aku Rwanda apita ku Zambia, apita ku Mozambique, apita ku America kukakumbukira anthu awo amene anaphedwa? Ndi chifukwa chani anthu amene wawa asankha ziko la Malawi kunena kuti abwere kunoko azachite commemorate genocide ya 1994 imene iwowo ife tikudziwa kunena kuti Matusi anaphana ndi Matusi anzawo, ndipo anawukira gulu la Mahutu limene anayambanso kulipha ndikuwanamizira, ndipo Mahutu aja anabwera kuzathawira kuno ku Malawi enawo. Ndiye lero inuyo Amalawi simunayambe mwanyamukapo kupita kwawo ku Rwanda, simunapitepo ku Zimbabwe, simunapiteko ku South Africa, simunapitepo ku Zambia kukachita celebrate kapena kukakumbukira amalitiri, koma iwowo abwera kunoko ati azakumbukire ati anthu awo amene anaphedwa ku Golden Peacock, ndipo kwabwera anthu ochuluka kwambiri kuphatikizapo president wa ma refugees amene amakhala ku France. Titazukuta mkatimo tapezamo zinthu zonyasa kwambiri, ndipo Amalawi mukuyenera kuti muziziwe zimenezi, kunena kuti anthu amene wawa akutola ziko lino la Malawi kuti azipangirako zawo, chifukwa chonena kuti ziko iliri achakwera ndi abale awo nduna ya zachitetezo anagulisa ziko ili 250 billion kuchokera ku Rwanda kuti azipangira zinthu zawo zonyasa. Malawi ndi headquarters ya masipai aku Rwanda, ndipo chimene akubwerera kuno akufuna kuti pang'ono ndi pang'ono aziyapha anzawo aja
ali kunzale kaja. Ndipo m'Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa kwambiri zimene amalawi ngati sitisamala dziko lino muzayambika nkhondo. Ena mwa iwo atayamba operation yawo ijayo anathawira kuja kumatchedwa kusangano. Kusangano ndi kumene malo amene anthu amene wawa matutsi ambiri akukhala kumeneko ndi cholinga kuti azipanga maoperation yawo, chifukwa ambiri aja ni masipayi amene akumaka menyana nawo nkhondo ya ku Mozambiki. Ndipo maiko ena ochenjera ngati Tanzania samalola zopusa zangati zimenezi. Ndi chifukwa chake muwaone anthu amene wa ambiri wa amazera ku Zambia, chifukwa akamachoka kwawoko amapita ku DRC kumene amakakwera ndege ija ndikubwera mu Zambia. Nanga si Zambiaso ndi dziko lophweka lopusaso ngati la Malawi. Motero kuti mukapita ku Devil Street kuli office imene anthu amene wa amatengako ma passport. Kodi refugee angakhale ndi passport amachita kunena kuti ngati kuli dziko lophweka kwambiri mu Africa muno ndiye ndi dziko la Malawi, limene mu refugee amakhonza kuchoka ku kampu, chifukwa kumene kuja mitundu yonse iwiri iliko. Kuli makadeti konkuja mahutu ndiye kuliso konkuja mahutu achilungamo amene anathawa nkhondo, koma kuli ena mahutu amene anapanga ubale ndi matusi amaenda mene angayendere ali ndi mapassport amakhonzaso kupita kwawoko ndikukacheza ndikumabwerako. Wotero kuti amalawi mudziwe makamaka inu awa osusa boma, zipani zosusa boma musamale kwambiri, chifukwa boma la MCP lili pa ubale ndi RPF, chipani cha Paul Kagame chimene chabweresa anthu muno Malawi ma expert amene akuchita train. Ndipo posachedwa pompano anthu amene wa ayikidwa every district ndi cholinga kuti abere zisankho zimene zikubwerazi. Ndi chifukwa chaketu akumalowa muno wirenire ndi kumapanga zinthu zawo mosaopa. Ndipo ngati kuli spy center iziko limene likulolera zopusa kuti anthu azipangamo ndi ziko la Malawi. Devil Street kujako kuli anthu oopsa. Ndipo uyuyu president wawo wa ma refugees amene wabwera kuchokera ku Rwanda, amene iyi tamufufuza sokale ngati ife ya Malawi First, tapeza kuti amene iyi Saturdayso kupatula lero mawa ali ndi function ina kumalo amene sakuachita disclose kumene kwa akukapanga launch manifesto yache, chifukwa iye akufuna akayimirire nawo zisankho zimene zili ku Rwanda. Komano tikunena panopa watumiza mabasi, watumiza magalimoto a kampeni amene amachoka kuzale kazulo. Anthu ena agona mtaunimu ndi cholinga kuti akapange kampeni akachite launch manifesto yache. Kodi nkhani ngati zimenezi akamva Paul Kagameyo atati amve, kodi akhala pa ubale wabwino ndi Malawi? Izi timukuyambazi ndi nkhani zopusa kwambiri zimene zizabwerese mavuto muno Malawi. Vuto la kupempha munthu wake umakhala chisiru. 250 billion munaja ijayo ndi imene ikukusausisani kuti muzingolandira china chilichonse kumangovomera china chilichonse. Timanena ife kunena kuti tasiyani kuba, tasiyani corruption. Nkhani izi zikuchitika zonsezi izi zimene muti muzaphese nawo anthu osalakwa ambiri mwa ife kuno ku Malawi ndi anthu osauka amene sitingathawire kwina kulikonse. Bola tinu anzathu mmene mwalowa mboma kuchokera 2021 ijayo mwaba ndalama zochuluka, muzapeza mpata othawa. Ndalama zanu zina zili kunja munakazisiya mabanki akunja, koma mumuganizire munthu wakuchitipa, wakunsanje, wakuthyolo, wamulilongerulo, amene wamudeza, amene alibe china chilichonse angathawire kutiko. So kairo tili ndi maiko amene ozungulirana nawo ngati ku Mozambiki ankhanza. Timaziwa ife kuti nkhondo kubwera muno Malawi, amalawi azazunzika kwambiri. Koma ino asogoleri athu mulibe mtima oyang'ana zonsezi kuziona kuti kodi zimene zikuchitika zipamawa zingazabale chani. Lero mwapanga ubale ndi RPF, chipani cha Kagame, ma expert oziwa kubera zisankho ali Malawi muno. Ali inetu yanga ndi issue based.
ndipo imakhala evidence based iso sitimangonena atu zinthuzi opanda evidence ilipo yonena kuti president wa marefugees ali m'Malawi muno wasika ndege zulo ndipo akupanga kampeni akasiriza mwambo wa lero apanganso kampeni yofuna kuti akayimirire nawo president wa dziko la kwawo koma amene amakhala ku France paja marefugees ambiri amakhala anthu amene anathawa nkhondo amakhala mayiko ambiri osiyanasiyana ena ku Holland ku Canada ku America anapasa status ya mayiko amenewo ena aifeyo amene ena mwa iwowo akukhala pa Zimbabwe amene ku Mozambique koma malo awo amene akuchitira operate ndi kuja kumatchedwa ku Devil Street kumene amakhonzanso kukatenga passport ya dziko lawolo amapasidwa kumeneko even wina ndi minister laso wa chipani cha amene uyuyu vice president ndi minister anamusankha kukhala shadow minister amene akuchitira operate kunoko ku Malawi. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti dziko lathu atsogoleri mwalisandusa kukhala la chibwana chifukwa you were supposed first of all to protect anthu anu cholinga tichokhalira usogoleri kapena kusankhidwa kukhala president umayenera kuti ukhale pa nambala 1 iweyo kuteteza anthu ako koma inu chimene mukuziwa ndi kuba ndipo tikuyembekezera mwachidwi bwana pajatu za inu zimayenda zokhululukirana taina akeso anthu anabapo matrekita munakhululukirana panopanso kwabedwa ndalama za nkhani zimene zikuchita linki MDF ndi apaso mwakhululukirana tikudikiratu siku limene inunso mupite pa TV paja muauze a MBC ndi uja director wawo amaoneka ngati emweyonso ndi director komanso emweyonso ndi tolankhani emweyonso ndi news anchor mumuuze abwere kwanu kumupangenso ka live kawiri mupange ka live ko auza anthu kunena kuti munthu uja tinamuuza kuti nanena kuti waba ali mugulu la anthu 84 uja tamukhululukira ndiye tampasaso mphamvu zace komanso milandu ya anthu 84 ija takhululukira ndiponso munene kunena kuti panopa tapereka open check kunena kuti china chilichonse chokhuzana ndi ku MDF chisamapite ku khoti ndiponso lokungothesa makhotiwo nanga popezanso paja mukulepheratu kuwalipira ndalama komanso ndofunika kuti aliyense muno Malawi azingoba mmene angabere mmene mukubera inuyo nanga sinu mukuti mukaba mukumakhululukirana ndiye lizikhalatu win-win situation kuti pamene inu andale mukukhululukirana anthuso ife tizikhululukirana oti simulakwisa bwana mukupemphani popeza ndinu paja wopemphera ngakhale kupemphera kumasiku ano mumakukanakana kuti sinu mbusa tatu usene anthu mundendemu kuti aliyense muno Malawi popeza dziko lindiraje azingoba mmene angabere popanda makhoti popanda apolisi popanda maprison chifukwa china chili ndichosokonekeratu ndiye tisanyengererane iya inu pamene mukuba anthu ena aso asamakhale ngati dziko lisirawo aliyense azinjoya moyenerera ndafuna ndikuuzeni kuti maplani anu onse amene mwakonza ofuna kubera zisankho tikuwaziwa ena ndi awa mukulola anthu akunja amene zochita zawozo sizikugwirizana chifukwa ife sitingapite kuja kumatchedwa ku Rwanda kukakumbukira amalitiri ndipo ngati kuli dziko la anthu opusa kwambiri ndiye ndi dziko la Malawi limene tizaphese ana osalakwa the DC mwana woopsa kwambiri amene sinimaopa kwathu ndi kwanjeza tiye mambuka box 76 Mulanje Malawi Central Africa.